السلام عليكم ومرحبا بكم أعزائي الكرام في لا كوريكسيون ديال الموديل نيميرو 4 ديكزامان ريجيونال. إذا بالنسبة لي موديل كاملين مع لا كوريكسيون ديالهم غتلقاو لي لين ديالهم في الديسكريبسيون ديال هاد لا سيونس هادي، واي حصة يعني شفتوها شوفوا في الديسكريبسيون راه غتلقاو لي لين ديال لي زوتر سيونس. دونك بور اكزرسيس نيميرو 1 كيتكلم على لي زيكواسيون لي زينيكواسيون سيستيم اي بروبليم. دونك premièrement résoudre les équations suivantes. اذا غنبداو باول ايكواسيون هي 3x moins 7 égale 5. اشنو غنديرو هنايا في هذه الحاله هذه يعني ايكواسيون عاديه. دونك غنديرو 3x égale 5 moins 7 غنديوها لوطر كوتي هي بلس 7. دونك 3x égale 12, x égale 12 sur 3, donc x égale 4. Et dans la solution, le nombre 4 est la solution de cette équation. Donc, هذا فيما يخص l'équation الأولى. L'équation numéro 2, on a le développement. Moins 7x, moins 11 égale à 3 fois x. Il y a 3x, 3 fois moins 4, il y a moins 12, moins 2x. إذا هنايا moins 7x, 3x غنجيبوها à gauche هي moins 3x, moins 2x غنجيبوها à gauche هي plus 2x, égale à moins 12, moins 11 غنجيبوها l'autre côté هي plus 11. Moins 7x, moins 3x هي moins 10x, moins 10x plus 2x هي moins 8x. Égale à moins 12 plus 11 هي moins 1. Alors x égale à moins 1 sur هاد moins 8 نديرو هنايا. x égale à moins مع moins هي plus هي 1 sur 8. Donc le nombre 1 sur 8 est la solution de cette équation. دونك غندوزو دابا لإيكواسيون نيميرو 3. إذا كيما شفتو هنايا ليكواسيون فيها الكسر فيها لي فراكسيون. دونك غنديرو توحيد المقامات، غنديرو كسر ناقص كسر كيساوي كسر زائد كسر. الوغ كاينه الطريقه الثانيه، يقدر هنايا اللي فيهم لي زيكس اغوش ومن بعد اللي ما فيهمش لي زيكس ادروات ونكمل، ولكن انا الطريقه اللي كندير العامه هي اون فوا كيبان لي الكسر كنوحد المقامات. دونك المقام الوحيد هو لو نومبر 6. علاش؟ حيت هو الملتيبل كومان اونتر 3 و 2. دونك من 3 ل 6 اون لا ملتيبلي بار 2، اذا هذا غنضربو في 2 هي 2 فوا اكس. هنا عندي 1 من 1 ل 6 اون لا ملتيبلي بار 6، دونك 6 فوا 3. من 2 ل 6 اون لا ملتيبلي بار 3، دونك غنديرو 3 فوا 5. هنا دينوماتور هي 1 ل 6 ضربنا في 6 سيتادير 6 فوا 2 اكس. ومن بعد غنديرو لي كالكول ديالنا 2 غنحيدو هادو المقامات غيتحيدو غتولي 2 فوا اكس موان 6 فوا 3 ايكال 3 فوا 5 بلس 6 فوا 2 اكس. 2 فوا اكس هي 2 اكس موان 6 فوا 8 6 فوا 3 هي 18 ايكال 3 فوا 5 هي 15 بلس 12 اكس. الوغ 2 اكس هاد 2 اكس غنجيبوها ا غوش غتولي موان 2 اكس égale à 15 moins 18 غنديوها l'autre côté غنبدلو السيني plus 18. 2x moins 12x هي moins 10x égale à 15 plus 18 هي 33. alors x égale à 33 sur moins 10. هاد moins غنديوها الفوق هي moins 33 sur 10. donc moins 3 sur 10, le nombre moins 3 sur 10 est la solution de cette équation. Et voilà la solution de l'équation numéro 3. D'abord, nous l'équation numéro 4. Alors, pour l'équation numéro 4, on a x moins 1 facteur de x plus racine de 3 égale à 0. Déjà, je vous ai dit que a fois b égale à 0, c'est-à-dire a égale à 0 ou bien b égale à 0. Donc, je vais vous le produit entre deux nombres égale à 0, c'est-à-dire l'un des deux égale à 0. Est-ce que x moins 1 égale à 0 ou bien x plus racine de 3 égale à 0. إذا هنا x égale à 1
moins 1 جبنا à droite, ou bien x égale à moins racine de 3. Donc les nombres 1 et moins racine de 3 sont des solutions de cette équation. Alors d'abord نمشيو l'équation numéro 5. Alors بالنسبة l'équation numéro 5 هي هذه كما كتلاحظوا هنا عندي à la puissance 2. دونك اما غنختار الطريق الاول اما غنفاكتوريزي باغ اكس. هنا عندي اكس او كاري، هنا ما عنديش اكس كاع. دونك هذه سي اون ايدونتيتي ريماركابل. ايدونتيتي ريماركابل نيميرو 3 سيكري سو فورم ديال اكس او كاري موان بي او كاري. شنو هو بي هنايا؟ هو 4. Pourquoi? Parce que 4 au carré هي 16 égale à 5 facteur de x plus 4. كي اللي غيجيب ديال لو ديبار هاد لو تيرم هذا ا غوش ممكن. هنا x au carré moins 4 au carré plutôt. هنا غنطبقوا identité remarquable numéro 3 c'est-à-dire x moins 4 facteur de x plus 4 égale à 5 facteur de x plus 4. هنا كنلاحظوا هنا واحد الفاكتور كومان كاين هنا، ولكن هنايا كاين في لوطر كوتي. دونك غنجيبوا هذا كامل ا غوش. هي x moins 4 facteur de x plus 4 moins 5 facteur ديال x plus 4 égale à 0. هنا on va factoriser par x plus 4 facteur. شنو غيبقى هنا في الكوتي الاول؟ غتبقى لنا x moins 4 وفي الكوتي الثاني moins 5 égale à 0. هي x plus 4. هنا غنحيد هاد لي بارونتيز. شنو غيولي؟ هي x moins 4 moins 5 égale à 0. c'est-à-dire x plus 4 facteur ديال x moins 4 moins 5 هي moins 9 égale à 0. غنرجعوا للقاعده ديال un nombre fois un nombre égale à 0, c'est-à-dire l'un des deux égale à 0. soit x plus 4 égale à 0 ou bien x moins 9 égale à 0. هنا هذه équation normale عاديه هي x égale à plus 4 غنجيبوها à droite غنبدلو سيني هي x égale à moins 4 ou bien x égale à 9. Donc هادو هما les solutions. Donc moins 4 et 9 sont des solutions de cette équation. Et voilà la réponse concernant les équations. D'abord, نمشيو la deuxième question. ou bien باقا عندنا واحد l'équation. oui باقا واحد l'équation ولكن بواحد الطريقة مختلفة. Alors بالنسبة لدوزيامون عندي بتيتا vérifier que x moins 7 facteur de x plus 2 égale à x au carré moins 7 moins 5x moins 14. دونك هنا عندي لو شوا سوا غنمشي من هاد الكوطي باش نلقى هادي ولا غنطلق من هادي باش نلقى هادي. انا كيبان ليا اللي سهله هو غندير ديفلوبمون غنبدا بهادي باش نلقى هادي. دونك هذا لو بوين دو ديبار وهذا لو بوين داريفي. اشنو غندير؟ غنبدا بهاد الكوطي الاول x moins 7 facteur de x plus 2 égale. ما غاديش ندير هادي ايغال هادي، نو هادي خاصني نلقاها انا في الاخر. x فوا x هي x او كاري، x فوا بلس 2 هي بلس 2 x موان 7 فوا x. دونك في الاول ضربت x في x و x فوا 2. دابا غنضرب موان 7 فوا x هي موان 7 x و موان 7 فوا بلس 2 هي موان 14 ايغالا x او كاري غتبقى 2x موان 7x هي موان 5x موان 14. دونك هادي هي هادي. دونك لقيتها. دونك x moins 7 facteur ديال x plus 2 égale x au carré moins 5x moins 14. هاد لا كيستيون ما عطاوهاش هكاك، عطاوها لكم باش تعملوها. اوكي. دونك بتي بي résoudre l'équation x au carré moins 5x moins 14 égale à 0. دونك كيما كتشوفوا هنايا هاد ليكواسيون هي من دوزيام دوغري. ايكواسيون دوزيام دوغري خاصنا نشوفوا شي طريقه من بين الطرق باش نرجعوها بروميي دوغري. اما بفاكتوريزاسيون باغ اكس. هنا عندي اكس وي، هنا عندي اكس ولكن هنا ما عنديش اكس، سيتادير اون بو با فاكتوريزي باغ اكس. دونك اش غيبقى لك الشوا الثاني؟
ايدونتيتي روماركابل. هذه ماشي ايدونتيتي روماركابل، ولكن غنستعمل لا كيستيون بريسيدونت. عندي فيريفيي كو هذه فوا هذه ايكالا هذه. دونك هذه اكس او كاري موان 5 اكس موان 14 عندي لو دغو باش نعوضها بهاد لو تيرم هذا. اذا هذه كامله غنعوضها باكس موان 7 ها هي فاكتور ديال اكس بلس 2 ايكالا 0. علاش؟ لان عندنا دابغي لا كيستيون بريسيدونت عندنا هذه ايكالا هذه. دونك ملي حطوا لي هذه غنعوضها بهذه. دونك كيما قلنا ا فوا بي ايكالا 0 سيتادير ا ايكالا 0 او بيان بي ايكالا 0. هادو البرودوي بيناتهم ايكالا 0 سيتادير لان دي دو ايكالا 0 سوا x moins 7 égale à 0 ou bien x plus 2 égale à 0. C'est-à-dire x égale à moins 7 رنجيبها à droite هي 7 ou bien x égale à plus 2 رنجيبها à droite هي moins 2. Donc les solutions هما 7 et moins 2 sont des solutions. غتكملوا solution de cette équation. Donc هذا فيما يخص les équations. غنمشيو دابا troisièmement les inéquations. Alors, troisièmement, résoudre les inéquations. La première inéquation est 5x plus 12 inférieur ou égal à 8. شنو غنديرو هنايا؟ غنخلي هنايا le nombre اللي فيه l'inconnu 5x inférieur ou égal à 8 plus 12 غنجيبها l'autre côté غتولي moins 12. Donc 5x inférieur ou égal à 8 moins 12 هي moins 4. Alors, x inférieur ou égal à moins 4 sur 5. La phrase les rendera tous les nombres. Tous les nombres inférieurs ou égaux à moins 4 sur 5 sont des solutions de cette inéquation. Donc هذه هي la phrase اللي ممكن نديرو في الاخر. غنمشيو للينيكواسيون سويفونت. عندي x racine de 3 moins 2 supérieur ou égal à moins 2x plus racine carrée de 7. Donc عندي x racine de 3 moins 2 supérieur ou égal à moins 2x plus racine carrée de 7. اش غنديرو هنايا؟ غنديرو اللي فيهم x l'inconnu à gauche هي x racine de 3 غنجيو هاد moins 2x هنا غنبدلو لو سين plus 2x supérieur ou égal à racine de 7 racine carrée de 7 غتبقى في بلاصتها و moins 2 غنجيوها لوطخ كوتي غتولي plus 2. هنا هادو ميمكنش نحسبوهم، ميمكنش نديرو بيناتهم لاديسيون، ميمكنش نجمعوهم. دونك اش غيبقى ليا كان لو شوا هو نفاكتوريزيو باغ x. غنعمل ب x x فاكتور ديال racine de 3 plus 2 supérieur ou égal à racine de 7 plus 2. هنا عندي a x وهنا b. اش كنديرو؟ كنخليو هنا x بوحدو وهنا غنديرو racine de 7 plus 2 sur racine de 3 plus 2. دونك هنا ملتيبليكاسيون كتولي ديفيزيون، هذا كيجي لتحت. دابا واش غنبدلو سين ولا لا؟ عندي سوبيريور ايكال، واش غنخليوها سوبيريور ايكال ولا انفيريور ايكال؟ امتى كنخلي هاد لو سين؟ الا قسمنا على عدد سالي على عدد موجب. سي اون ديفيز باغ ان نومبر بوزيتيف هذا غيبقى كيما هو، ولكن سي اون ديفيز باغ اكزومبل باغ ان نومبر اللي هو نيجاتيف خاص هذا نبدلو غيولي انفيريور ايكال. دابا خاصني نشوف هذا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. راسين كاري دو 3 بوزيتيف 2 بوزيتيف. Donc la somme des deux nombres positifs ou positifs, c'est-à-dire on l'a divisé par un nombre positif plutôt. Donc هذا كيبقى كيما هو. Donc هنايا خاص نحيدو الغاسين كاري من dénominateur. اشنو غندير؟ غنضرب في la forme conjuguée, c'est-à-dire x supérieur ou égal à racine carrée de 7 plus 2 facteur ديال racine de 3 plus 2 sur racine carrée de 3 plus 2 pardon غنضرب في لا فورم كونجوغي ديال هذا. هنا موان راسين دو 3 موان 2. دونك هذا وهذا ضربنا في لا فورم كونجوغي ديال هذا دينوميناتور غيولي هي راسين دو 3 موان 2. ها هي. من بعد غندير العمليه. اشنو غندير الفوق؟ غندير ديفلوبمون. راسين كاري دو 7 فوا راسين كاري دو 3 هي راسين كاري ديال 21.
racine carrée de 7 fois moins 2 هي moins 2 racine carrée de 7. هذا الدرس ديال premier semestre ديال les racines carrées. Plus 2 fois racine de 3 هي plus 2 racine carrée de 3 plus 2 fois moins 2 هي moins 4. هنا a plus b facteur de a moins b هي a au carré moins b au carré. اصلا علاش انا كنضرب في لا فورم كونجوغي باش يولي عندي identité remarquable numéro 3 a au carré moins b au carré باش من بعد مع الاو كاري الغاسين كيتحيدوا بجوج. هذا هو لوبجيكتيف ديالي باش نحيد لا غاسين كاري. دونك x supérieur ou égal à هنا racine carrée de 21 racine carrée de 7 هنا racine carrée de 3 هنا ان نومبر بلا غاسين ما يمكنش نجمع حتى شي واحد فيهم. دونك غتبقى كما هي racine carrée ديال 21 moins 2 racine carrée de 7 plus 2 racine carrée de 3 moins 4 sur racine carrée ديال 3 au carré هي 3 moins 2 au carré هي 4. Donc x supérieur à racine carrée ديال 21 moins 2 racine carrée ديال 7 plus 2 racine carrée ديال 3 moins 4 sur 3 moins 4 هي moins 1. x supérieur égal à هاد moins يقدر نديها الفوق غنعطيها لهاد لي نومبر كاملين. شنو غتولي moins racine ديال 21 ولا نديرو ليطاب بعدا الاخرى. دونك هاد موان نجيبها قدام الكسر racine carrée ديال 21 moins 2 racine carrée ديال 7 plus 2 racine carrée ديال 3 moins 4 sur 1. un nombre divisé par 1 هو العدد نفسه ولكن هاد موان غتأثر لي على هادو كاملين ملي غنحيدو الكسر. x supérieur égal à moins racine carrée ديال 21 plus 2 racine carrée ديال 7 moins 2 racine carrée ديال 3 plus 4. Donc هذه هي la réponse. Je pense هذه هي la réponse. Oui. Donc غنديرو la phrase. Tous les nombres supérieurs ou égaux à moins racine carrée ديال 21 plus 2 racine carrée ديال 7 moins 2 racine carrée ديال 3 plus 4 sont des solutions de cette inéquation. Et voilà la réponse ديال هاد l'inéquation. Donc غتبقى لنا واحد l'inéquation واحدة أخرى اللي هي équation numéro 3. Alors بالنسبة لهاد l'inéquation غنديرو développement 7 fois moins x هي moins 7x 7 fois 3 هي plus 21 supérieur égal à moins 5x plus racine carrée de 3. إذا moins 7x غتبقى moins 5x غنجيبوها à gauche غتولي plus 5x supérieur égal à racine carrée de 3 plus 21 غنجيبوها l'autre côté غتولي moins 21. Donc moins 7x plus 5x هي moins 2x supérieur égal à racine carrée de 3 moins 21. Donc هنا directement غنديرو donc directement غنجيبو هاد moins 2 هنايا في الدينوميناتور غتولي racine carrée de 3 moins 21 le tout sur moins 2. هنا on a divisé par un nombre négatif donc غنبدلو هاد الرمز هذا غيولي inférieur ou égal. donc يقدر هاد moins ديال الفوق ولا نخليه هنا سي با ان بروبليم ولا نديرها قدام الكسر. donc x inférieur égal à moins نديرها قدام الكسر racine de 3 moins 21 sur 2. هاد موان الا بغيتو تعطيوها لهاد الجوج غتولي هنا moins racine de carré de 3 plus 21 et هادي الا بغيتو ديوها الفوق sinon خليوها قدام الكسر sans problème. donc la solution de cette inéquation est tous les nombres inférieurs ou égaux à moins racine carrée de 3 moins 21 sur 2 sont des solutions de cette inéquation. Et voilà la réponse
concernant la partie ديال les inéquations. غنمشيو دابا للسيستم. Donc pour quatrièmement, on considère le système S 2x plus 2y plus 1 égale à 0, 3x moins y plus 3 égale à 0. Petit a, la question petit a, est-ce que le couple moins 3, 1, solution du système S justifié? اشنو غندير؟ غناخد هاد لو كوبل هذا غنعوضوه هنايا في السيستم. C'est-à-dire x égale à moins 3 و y égale à 1. غنعوض اشنو غتولي؟ x هي شحال moins 3 plus 2 fois شحال y هنايا هي 1 وغندير بلس 1. ما غاديش ندير ايكال 0، خاصني نشوف شحال غنلقى. دونك موان 3 غنخليها بلس 2 فوا 1 هي 2 بلس 1 موان 3 بلس 2 هي موان 1 بلس 1 هي 0. دونك جوست بور لا بروميير ايكواسيون. غنعوض في لا دوزيام ايكواسيون نشوف شنو غنلقى. غنديرو 3 فوا x هي شحال هي موان 3 موان y هي 1 plus 3 égale 3 fois moins 3 هي moins 9 moins 1 fois 3 هي 3 moins 9 moins 3 هي moins 12. هنا خاصني نلقى نورمالمون 0 ولكن دابا لقيت هنا moins 12 ديفيرون دو 0. alors واش لو couple moins 3 1 est la solution de cette équation? Non. علاش؟ لأن لقيت هذه صحيحة pour la première équation ولكن pour la deuxième équation ما صحيحاش. إذا le couple moins 3 1 n'est pas une solution pour le système S. Pardon, هنا كاين واحد لا فوت. هنا 3 fois moins 3 هي moins 9 plus 1 plus 3 هي plus 2. هنا plus 2. هادو غنجمعوهم moins 1 plus 3 هي plus 2 moins 9 plus 2 هي moins 7. Moins 7 différent de 0. Donc, pour la première question, pour la première équation, elle a 0, juste. Mais pour la deuxième, maintenant 0. Donc, le couple, moins 3, 1, n'est pas solution pour le système S. المهم تعرفوا نتوما التقنيه كيفاش كنديروا واش سوليوشن ولا ماشي سوليوشن. فوالا بور لا كيستيون بتيت ا. دابا غنمشيو لا كيستيون بتي بي. بتي بي ريزودر لو سيستيم اس، يعني هو هذا. اشنو غنستعمل شي طريقه من الطرق اللي درنا، اما كومبينيزون لينيير او بيان سبستيتيوشن او بيان ريزولوسيون غرافيك. انا غنستعمل اسهل طريقه هي كومبينيزون لينيير. عندي x بلس 2y بلس 1 égale à 0. هنا عندي 3x moins y بلس 3 égale à 0. دونك في الاول غنقصي y باش نلقى x. هادشي درناه مرارا وتكرارا. دونك لو كوفيسيون ديال y الفوق هو 2، غنحط هنا 2 فوا لو كوفيسيون ديال y لتحت موان 1، غنديرو هنا موان 1 فوا. اذا خديت هنايا لي كوفيسيون ديال y بلس 2 ها هي وهنا موان 1 ها هي. ضروري واحد من هادو نقلبو لهم لو سين، اما هذا اما هذا. نقلبو البروميي نومبر غتولي هي هاد ليكواسيون غنضربوها في 1، يعني il reste comme il est x plus 2y plus 1 égale à 0. وهاد ليكواسيون غنضربوها في 2، 2 fois 3x هي 6x 2 fois moins y هي moins 2y 2 fois plus 3 هي plus 6 égale à 0. دابا غنديرو لاديسيون، غنضرب على هاد لي 2 حيت هما اوبوزي وهادشي اللي بغيت نحصل عليه. x plus 6x هي 7x plus 1 plus 6 هي plus 7 égale à 0. Donc 7x égale à هاد plus 7 غنجيبوها لوطخ كوتي هي moins 7 x égale à moins 7 sur 7 c'est-à-dire x égale à moins 1. ها x لقيناه. دونك x لقيناه. دابا غنمشيو نقلبو على y. دونك كنعاود السيستم x plus 2y plus 1 égale à 0. وهنا عندي 3x moins y plus 3 égale à 0. في الاول هنا قصيت y باش لقيت x، دابا غنقصي x باش نلقى y. هنا الكوفيسيون ديال x الفوق هي 1، غندير 1 فوا. الكوفيسيون ديال x هنا هي 3، غندير 3 فوا. ضروري واحد من هادو نقلب له لو سيني، مثلا هذا نديرو موان 1. اشنو غيولي سيستم 3 فوا x هي 3x 3 فوا 2y
هي plus 6y. 3 fois 1 هي 3 égale à 0. وهذا غنضرب في moins 1 هي moins 3x plus y moins 3 égale à 0. Alors غندير بيناتهم l'addition. هادو deux nombres opposés غنحيدهم. Donc 6x plus 6y plus y هي 7y moins 3 plus 3 أصلا هادو opposés égale à 0. C'est-à-dire y égale à 0 sur 7. D'où y égale à 0. Donc لقينا x égale à moins 1 ou y égale à 0. Donc le couple moins 1, 0 est la solution de cette ou bien de ce système. Et voilà la réponse. غندوزو دابا cinquièmement. Donc pour cinquièmement petit a, résoudre le système x plus 0,7y moins 13 égale à 0 x moins y plus 4 égale à 0. إذا أول حاجة غنتخلص من هاد لو نومبر هذا اللي فيه لا فيرغول. إذا شنو غندير؟ غنضرب كلشي في 10. دونك هادي غنضربها في 10. اشنو غتولي؟ هي 10 x plus 0,7 fois 10 هي 7 y moins 130 égale à 0. Donc on a multiplié tous les nombres par 10. والثاني غتبقى x moins y plus 4 égale à 0. إذا هنايا pour résoudre ce système là غنقصي في الأول y. دونك 7 غنحطها هنايا. وهنا الكوفيسيون ديال y moins 1 غنحطها هنايا. وحده من هادو نقلبو لو سين. نقلبو مثلا هاد moins 1 غتولي بلس 1. دونك اشنو غيولي هاد السيستيم هذا؟ دونك ندير هنايا سيستيم اشنو غيولي؟ هي هادي غنضربها في 1 الغيست كوميلي يعني 10x plus 7y moins 130 égale à 0. وهادي ملي غنضربها في 7 غتولي 7x moins 7y plus 7 fois 4 هي 28 égale à 0. ومن بعد غندير لاديسيون. هادو دو نومبر اوبوزي غتبقى ليا 10x plus 7x هي 17x moins 130 plus 28 غتعطيني moins 102 égale à 0. C'est-à-dire 17x égale à 102. يعني x égale à 102 divisé par 17 d'où x égale à 6. احنا لقينا دابا x. دابا خاصنا نقلبو على y. يعني غنعاود سيستم 10x plus 7y moins 130 égale à 0. وهنا غنديرو x moins y plus 4 égale à 0. إذا في الأول قصيت y باش لقيت x. دابا غنقصي x باش نلقى y. الكوفيسيون ديال x هنا هو 10 غنحطها هنايا. الكوفيسيون ديال x هنا 1 غنديرها هنايا. وواحد من هادو نقلب له لو سين مثلا ندير هنا موان. دونك اشنو غيولي سيستيم؟ هادي غنضربها في 1 الغيست كوميلي 10x plus 7y moins 130 égale à 0. وهادي غنضربها في موان 10 هي موان 10x plus 10y moins 40 égale à 0. غندير لاديسيون بين لي دو زيكواسيون. هادو اوبوزي غنحيدهم. 7y plus 10y هي 17y moins 130 moins 40 هي moins 170 égale à 0. C'est-à-dire 17y égale à 170. Y égale à 170 sur 17. D'où y égale à 10. Donc اشنو هو la solution ديال هاد السيستم؟ le couple. ندير le couple 6 10 est la solution de ce système. Et voilà la réponse d'El petit a concernant la résolution du système. J'ai utilisé la combinaison linéaire. Passons à la question B. Pour petit b, هنا عندنا واحد البروبلème اللي عنده علاقة بالسيستم. Donc Ahmed a payé 130 dirhams pour acheter 7 kg de fruits
et des kilos des légumes. Sachant que le prix d'un kilo des légumes a 4 dirhams de moins que celui d'un kilo des fruits, calculez le prix d'un kilo des légumes et des fruits. شنو غندير؟ Donc, donc, il faut certaines étapes à respecter. La première étape, choix de l'inconnu. شنو كندير؟ كنمشي la question. Calculer le prix d'un kilo des légumes et des fruits. Donc, هنا عندنا deux inconnus. الأول غنسميه X. شنو هو X? Donc, soit X, le prix d'un kilo des, هنا le prix d'un kilo des légumes. Des légumes. Et Y, le prix d'un kilo des fruits. Voilà pour la première étape, les choix de l'inconnu. Rendez-vous la deuxième étape. La deuxième étape, c'est mise en système. Quand on dit système, on va Ahmed a payé 130 dirhams, donc il a payé 130 dirhams pour acheter 7 kilos de fruits. يعني غنديرو هنا 7. وشنو هو le prix ديال les fruits d'un kilo de fruits هو Y. وشنو اخر et des kilos de légumes plus 10 ou les légumes شنو هي X. Voilà. Sachant que le prix d'un kilo des légumes شنو هو le prix d'un kilo de légumes هو X égale à et celui ou bien le prix d'un kilo de légumes a 4 dirhams de moins que celui d'un kilo de fruits. يعني le prix des fruits اللي هو Y غنقسم منها 4 dirhams. C'est-à-dire le prix des légumes هو le prix des fruits moins 4 dirhams. هي هذه. Donc هذا mise en système. غنمشيو دابا للريزولوسيون دو سيستيم. غنعاود هذاك السيستم بالضبط 7Y plus 10X plus 130. وهنا غنديرو X égale à Y moins 4. Alors, إلا شفتو هنايا عندي بتي بي وديجا عندي بتيتا في لا كيستيون بريسيدونت. إلا درت واحد المقارنة بين هاد السيستيم وهاد السيستيم اللي خرج لينا من هاد البروبليم، كاينه واحد لا كومباريزون بيناتهم. شنو هي؟ إلا شفتو هادي غتعطيني، غنغيرو الترتيب، غنديرو 10 إكس هي الأولى، نتبعو ليها بلوس 7 إكغيك، هاد 130 غنجيبوها أغوش هي موان 130 إيكال زيرو. دونك ليكواسيون نيميرو 1 هي هادي. وبالنسبة لهادي غنحطو إكس، هاد إكغيك غنجيبوها أغوش غتولي موان إكغيك، موان 4 غنجيبوها أغوش هي بلوس 4 إيكال زيرو. Alors, عندنا لي سوليسيون ديال هاد السيستيم d'après la question précédente. On a d'après la question petit a, le couple 6, 10 et la solution de ce système. Voilà la solution de le système, c'est-à-dire x égale à 6 ou y égale à 10. Donc, il a besoin de la conclusion. Je vais vous conclusion. Conclusion. بالنسبة للكونكلوزيون كنمشي للشوا د لانكوني. اش سمينا اكس؟ اكس هو لو بري دان كيلو دو ليغوم. اشنو هو اكس هنا؟ شحال كيساوي 6. دونك لو بري دان كيلو دي ليغوم اي 6 درهم. وعندنا لو بري دان كيلو دي فروي. 1 كيلو دي فروي لو بري ديالو هو إيكغيك. وشحال هنا إيكغيك؟ 10 اي 10 درهم. وكيما كتلاحظوا هنايا لو بري د ليغوم ا 4 درهم دو موان كو لو بري ديال لي فروي. هنا بيناتهم 4 درهم. دونك غنمشيو ليتاب لا ديرنيير ايتاب هي فيريفيكاسيون. فيريفيكاسيون غنمشيو نفيريفيو.
هنا نقراو هنايا شحال عندنا. عندنا 7 كيلو دو فروي. شحال لو بري ديال لي فروي؟ هي إيكغيك. وشنو هي إيكغيك؟ لو بري دي فروي هي 10 درهم. إذا غنديرو 7 فوا 10 بلوس شحال من كيلو ديال لي ليغوم؟ 7 10 بلوس 10 كيلو ديال لي ليغوم فوا شحال لو بري ديال لي ليغوم؟ 6 درهم. إيكالا 7 فوا 10 هي 70 بلوس 10 فوا 60 هي 10 فوا 6 هي 60 إيكالا 130. فوالا 130 درهم. و en plus قلنا لا ديفيرونس بين هاد لي بري هو 4. دونك لو بري ديال لي ليغوم est moins à 4 dirhams de moins que celui des fruits. Donc بالنسبة للفيريفيكاسيون سي جوست. هذا فيما يخص exercice numéro 1. دابا غندوزو l'exercice numéro 2. Alors pour l'exercice numéro 2, le plan est muni d'un repère orthonormé OIJ. On considère les points عندي A, B, C les coordonnées ديالهم. La première question, construire les points A, B, C. Donc A, شحال الكوردوني ديال A هي 3 2. Donc 3 هي X. هذه X. Donc هنايا 1 2 3 هي 3 و Y égale à 2. ها Y 0 1 2. Donc l'intersection غتكون تقريبا هنايا هو لو بوين A. بالنسبة ل B moins 2 moins 1 ها X moins 2 0 moins 1 moins 2 و Y هي moins 1 ها Y moins 1 هي هادي. Donc l'intersection هو le point B. Et C 4 moins 1 0 1 2 3 4 و l'ordonnée هو moins 1 ها Y moins 1 هي هادي. Donc هاي خرجنا تقريبا هنا C. Le point C. Voilà pour les points. La deuxième question. Calculer les coordonnées des vecteurs AC, AJ et IB. Alors, بالنسبة à la question numéro 2, calculer les coordonnées de vecteurs AC, AJ et IB, puis déduire la nature des quadrilatères AJBI. شنو غندير؟ هنا غنحسبوا الأولى les coordonnées ديال AC. Donc AC شنو هي القاعدة؟ هي XC moins XA YC moins YA. Donc AC XC هي 4 moins XA هي 3 YC هي moins 1 moins YA A Y ديالها هي 2. Alors AC les coordonnées ديالها 4 moins 3 هي 1 moins 1 moins 2 هي moins 3. Voilà les coordonnées ديال vecteur AC هي 1 moins 3. غنمشيو دابا لي coordonnées ديال AJ. AJ هي XJ moins XA YJ moins YA. غنعوض AJ شحال XJ هاد جي هادي شحال X ديالها هي 0 إلا درنا ليها الإسقاط على هاد لاكس ديال لي زابسيس غتعطيني هي 0. دونك جي لي كوردوني ديال إي نبداو بإي إكس ديالها هي 1 و لوردوني ديالها غندير الإسقاط على هاد لاكس 0. بالنسبة للجي إكس ديالها غنديرو البرولونجمون على هاد لاكس دي زابسيس غتعطيني هي 0 و لوردوني هي 1. هادو واخا ما كيعطيوهمش خاصكم تعرفوهم او توجور 0 0. عقلوا على هادو. إذا إكس جي إكس ديالها هي 0 موان إكس أ هي إكس ديالها هي 3 إكغيك جي إكغيك ديالها هي 1 موان إكغيك أ هي 2. ألوغ أ جي لي كوردوني ديالها 0 موان 3 هي موان 3 1 موان 2 هي موان 1. فوالا لي كوردوني ديال أ جي هي موان 3 موان 1. دابا غنمشيو لي كوردوني ديال إي بي. إي بي هي إكس بي موان إكس إي و إكغيك بي موان إكغيك إي. دونك إي بي غنعوض إكس بي شحال هي بي إكس ديالها هي موان 2 موان إكس إي هي 1
y b هي b y ديالها هي moins 1 moins y i هي y ديالها هي 0. alors ib moins 2 moins 1 هي moins 3 moins 1 moins 0 هي moins 1. voilà les coordonnées ديال ib هي moins 3 moins 1. puis déduire la nature des quadrilatères AJBI. اشنو كتلاحظوا هنايا؟ عندي هاد لي كوردوني بحال on a AJ égale à IB. إذن عندي AJ égale à IB. donc AJBI parallélogramme. A J B I. هذا خرجنا باراليلوغرام فعلا في شكل باراليلوغرام. غنمشيو لا كيستيون سويفونت اللي هي لا كيستيون نيميرو 3. La question 3 montre que 2, 0 est le couple des coordonnées du point K, le milieu du segment GJC. يعني غنحسب les coordonnées ديال K خاص نلقاوهم هي 2, 0. اشنو هي K؟ K le milieu de segment GC, c'est-à-dire XK égale à XG plus XC divisé par 2 ou YK égale à YJ plus YC sur 2. خاصني نلقى في الاخر هي 2 0 في لي كوردوني. دونك XK égale à XJ هي GX ديالها 0 plus XC هي XC هي 4 divisé par 2 و YK égale à شحال YG هي 1 plus YC هي moins 1 sur 2. XK égale à 0 plus 4 هي 4 divisé par 2 هي 2 و YK égale à 1 moins 1 هي 0 sur 2 هي 0. donc شنو نقولوا donc ونكتبوا لا phrase. donc 2 0 est le couple des coordonnées du point K milieu de GC. غنمشيو la question suivante. إذن pour la question 4 calculer AJ يعني les distances AJ AC et GC et déduire la nature des triangles ACJ. اشنو غندير؟ غنحسب لا ديستانس AJ. اش كتساوي لا ديستانس؟ هي XJ moins XA le tout au carré plus YJ moins YA le tout au carré. c'est-à-dire هنا l'abscisse ديال فيكتور AJ وهنا l'ordonnée ديال فيكتور AJ. déjà عندنا donc AJ égale à XG moins XA هو l'abscisse ديال فيكتور AJ. هي AJ هي moins 3. غنديرو moins 3 le tout au carré plus moins 1 le tout au carré. هي racine carrée ديال 9 plus 1 هي racine carrée ديال 10. voilà. غنمشي ل AC. AC la distance هي XC moins XA le tout au carré plus YC moins YA le tout au carré. déjà هادو حسبناهم. هي racine carrée XC moins XA هي les coordonnées ديال AC هي 1 غندير 1 au carré plus moins 3 au carré. هي racine carrée ديال 1 plus 9 لأن 1 au carré هي 1 moins 3 le tout au carré هي 9 هي racine carrée de 10. إذا لقينا فيهم نفس لا ديستانس هاد الجوج. وغنمشي للأخرى اللي هي جي سي. جي سي هي racine carrée ديال XC moins XG le tout au carré plus YC moins YJ le tout au carré. donc هادي ما عندناش غنحسبوها égale à racine carrée شحال XC هي 4 moins XG هي 0 le tout au carré plus YC هي CY ديالها هي moins 1 moins YJ هي 1 le tout au carré égale à هنا 4 moins 0 هي 4 4 le tout ولا غنكتبوها هي 4 au carré plus moins 1 moins 1 هي moins 2 au carré.
هي racine carrée 4 au carré هي 16 plus moins 2 au carré هي 4 donc JC هي racine carrée ديال 20 ها هي la distance GC. alors بالنسبة لا ناتور ديال تريونغل ACJ شنو كتلاحظوا إلا درنا 10 بلس 10 غتعطيني 20 منين غنجي لنا هاد 10 هي هادي او كاري وهاد 10 هادي او كاري وهادي 20 هي هادي او كاري دونك هنا غنفكروا في لا بروميير سيمستر اللي هي بيثاغور تيوريم دو بيثاغور اذا عندي هنايا غنحسب اج جي او كاري ايكالا راسين كاري ديال 10 او كاري هي 10 وعندي AC au carré égale la racine carrée ديال 10 au carré هي 10 وعندي GC au carré égale la racine carrée ديال 20 au carré هي 20 on a اشنو هي 10 هي AG au carré plus وهاد 10 هادي هي AC au carré égale la 20 هي JC au carré ديال هاد التيوريم donc هاد التيوريم ديال بيثاغور donc d'après le théorème réciproque de Pythagore on conclut que le triangle ACJ est un triangle rectangle en شنو لو بوين اللي كيتعاود هنا اللي كاينه فيها بلس هادشي درناه ديجا في لا بروميير سيمستر ou bien le premier semestre plutôt هي A donc le point A donc هذا فيما يخص la question numéro 4 غندوزو la question numéro 5 alors بالنسبة cinquièmement soit la T la translation qui transforme A en I إذا أول حاجة غنرسم vecteur de translation هو AI vecteur AI donc هذا vecteur de translation AI la question هي petit a construire E l'image de C par la translation T à la translation T بغيت l'image ديال C اللي هي E l'image ديال C فين هي C ها هي C بغيت l'image ديالها par la translation اشنو كندير كنستعمل بيكار بيان سور نستعملو بيكار باش نرسمو l'image ديال لو بوين سي كيفاش كندير غنرسم باراليلوغرام ملي كتسمعوا ديما ترانسلاسيون راه فكروا في باراليلوغرام فيكتور دو ترانسلاسيون قلنا هو اي هو هذا بغيت ليماج ديال سي يعني غنحط الابره في السي وغنرسم واحد القوس ومن بعد دابا خديت في الاول ا سي وهي هذه دابا غناخذو باردون خديت في الاول ا اي هي هذه دابا غناخذو ا سي غنجيب إبرة الإي وغندير واحد القوس دونك l'intersection هنا هي لو بوين هي E donc E l'image de C par la translation qui transforme A en I إذا هي هادي دونك اشنو غنقولو على هذا غنقولو عليه parallélogramme bien sûr فوالا parallélogramme هذه المعطى الاول اللي خاصكم تعقلوا عليها دونك عندنا هنا باراليلوغرام غنمشيو لا كيستيون سويفونت بتي بي دونك بالنسبه لا كيستيون بي déterminer en justifiant l'image de J par la translation T بغينا هاد l'image ديال هاد لو بوين ديال هاد لو بوين هذا J par la translation T c'est-à-dire qui transforme A en I يعني هذه غادي بحال هكا
دونك جي غتجي لها جي، يعني غالبا غتكون بي. ولكن كيفاش غنديرو ليها؟ ديجا عندنا في لا كيستيون نيميرو 2 اون ا d'après la question 2. اشنو عندنا d'après la question 2؟ A J A J B I. عندنا parallélogramme. دونك عندنا هذا parallélogramme A J B I. هذا لا كيسيون اللي قبل غنديروها بلو نوار باش يبان لكم ولا بلو روج. عندنا هذا parallélogramme d'après la question numéro 2 راه جاوبنا عليها. اش كيعني؟ يعني دو فيكتور بحال بحال. شنو هما لي دو فيكتور اللي بحال بحال؟ هو ا اي مع جي بي. دونك فيكتور ا اي اللي هو فيكتور دو ترانسلاسيون ايغالا جي بي. ايوا دونك بويسك هذا فيكتور دو ترانسلاسيون ايغالا جي بي، اش غنقول جي بي؟ دونك اش غنقولو؟ دونك هنايا ليماج دو جي راه هو بي باغ لا ترانسلاسيون تي، دو ليماج ديال جي اشنو هي؟ ليماج دو جي باغ لا ترانسلاسيون par la translation T et le point B, ou bien B l'image de G, ou bien l'image de G et B. Voilà pour la question B. En deuxième, la question C. N'est-ce pas la question C? Déterminer l'image de triangle ACG par la translation T et déduire sa nature. On a l'image. خاصنا نقلبوا على l'image de A par la translation T et اشنو هي l'image de A؟ هي I. Et l'image ديال A قلنا l'image de C par la translation T et قلنا l'image de C هي E. Et l'image de اشنو بقى لنا de J par la translation T et l'image de J هي B. Donc عندي l'image نديرهم une autre couleur. عندي l'image de A هي I و l'image de C هي E و l'image ديال J هي B. Alors l'image ديال triangle ACJ هو triangle IEB tout simplement. نكمل هنايا. Alors l'image du triangle ACG par la translation, plutôt par la translation. L'image de triangle ACJ par la translation T et le triangle IEB. Donc l'image du triangle ACG ou IEB. Et voilà la réponse de la question C. Et déduire sa nature. خاصنا نحددو la nature ديال هاد التريونغل.
نحط دابا لا ناتور. كيفاش داير عندنا ACJ triangle rectangle en A. إذا حتى هاد IEB غيكون triangle rectangle en I. علاش؟ لأن لا ترانسلاسيون كتحتفظ لينا على لي ميزور ديال لي زونغل. Et puisque ACG est un triangle rectangle en A, alors le triangle IEB est un triangle rectangle en I. Et voilà la réponse. La question numéro 6. Alors, sixièmement, petit a montre que y égale à moins 3x plus 11 est l'équation réduite de la droite AC. إذا d'une façon générale, la droite ou bien l'équation réduite de la droite s'écrit sous forme de y égale à mx plus p. هنا خاصنا نحسبوا جوج ديال الحوايج. شنو هما؟ calculons m. شحال كيساوي m؟ سميت هاد لا droite AC. donc m égale à كنديرو yc moins ya sur xc moins xa égale à yc هي moins 1 moins ya هي 2 xc هي 4 moins xa هي 3 هي شحال؟ moins 1 moins 2 هي moins 3 sur 1 هي moins 3. دابا لقينا m. اشنو غتولي هاد ليكواسيون ريدويت لا droite AC؟ هي y égale à moins 3x plus p. دابا غيبقى لنا p. calculons p. ديما كيما قلت لكم p كنلقاها دائما بنفس الطريقه. اشنو هي؟ كنشوف واحد لو بوين كي appartient à cette droite là، يعني اما a اما c. on a par exemple غناخدو a appartient à la droite AC. donc غتولي هادي YA وهادي XA. YA égale à moins 3XA plus P. غنعوضو YA شحال؟ ها هي A. Y ديالها هي 2 égale à moins 3 fois XA شحال؟ XA هي 3 plus P. 2 égale à moins 3 fois 3 هي moins 9 plus P. اشنو غنديرو من بعد؟ هاد moins 9 غنجيبوها لهاد الجهة. اشنو غتولي؟ 2 plus 9 égale à P. 2 plus 9 هي 11 égale à P. إذا حنا لقينا P. donc اشنو غتولي l'équation réduite de la droite AC؟ donc l'équation réduite de la droite AC هي y égale à moins 3x plus 11. Et voilà la réponse. هذه هي la droite, l'équation réduite de la droite AC. La question B. بالنسبة لا question B, déterminer delta l'image de la droite AC par la translation T et déduire l'équation delta. إذا هنا شنو عندنا؟ بغينا déterminer delta. شكون هو الدلتا؟ l'image de la droite AC par la translation T. غنقلبوا على l'image ديال A و l'image ديال C. on a l'image de A par غنقلبوا على l'image ديال A par la translation T et اشنو هي l'image ديال A؟ هي I الأولى. et l'image de غنقلبوا على l'image ديال C par la translation T et l'image de C par la translation T
A. دونك شنو هي ليماج ديال سي؟ هي او. اذا نعاود، عندي ليماج ديال ا par la translation T هي I، وعندي ليماج ديال C par la translation T هي E. دونك شنو هي ليماج؟ ديال la droite AC et la droite EE. Donc l'image de la droite AC par la translation T et la droite delta. Delta هو qui passe par I ou E, qui passe par les points E, I et E. وشنو هي لا ناتور ديالو؟ عندي ليماج ديال A هي I وليماج ديال C هي E. دونك هاد لي دو دروات غيكونوا باراليل. A AC. نعاود، ليماج ديال A هي I، ليماج ديال C هي E. دونك ليماج ديال لا دروات AC هو لا دروات دلتا كي باس باغ هاد لي بوين اللي هما I و E. وكيفاش غيكونوا هاد لي دو دروات؟ غيكونوا باراليل. ديدوير ليكواسيون ديال دلتا. شنو غنديرو؟ ليكواسيون ديال دلتا سيكري سو فورم اللي هو كي باس باغ لي بوين I E E. Y égale mx plus p. mx plus p. غنحسبو m. calculons m. كيفاش غنحسب m؟ قلنا هادو ils sont parallèles. On a delta parallèle à C. Donc عندهم نفس الكوفيسيون ديريكتور، c'est-à-dire نفس la pente. Donc m de delta égale à m ديال AC. يعني m de delta égale شحال m ديال AC؟ ها AC m ديالها هي moins 3. دونك شنو غتولي ليكواسيون ريدويت دو لا droite دلتا؟ هي y égale à moins 3x plus p. دابا غنحسبو p. اشنو هي الطريقه باش غنحسبو p؟ غناخدو واحد لو بوين كي ابارتيان ا سيت دروات لا اللي هي دلتا. calculons p. غناخدو واحد لو بوين باغ اكزومبل I ولا E اللي بغينا. on a I appartient à la droite delta. donc اشنو غتولي هادي؟ هي y I égale à moins 3x I plus p. وغنعوض وغنلقى شحال كتساوي p. سواء خدينا I سواء خدينا E غنلقاو ميم ريزولتا. دونك y ها I y ديالها هي 0 égale moins 3 fois xi هي 1 plus p. دونك 0 égale moins 3 fois 1 هي moins 3 plus p. هاد moins 3 غنجيبو لهنا غتولي 3 égale p. دونك l'équation réduite de la droite delta هي y égale moins 3x plus p. ou p هي 3. donc plus 3. voilà la réponse. نمشيو لساتيامون. alors بالنسبه لساتيامون vérifie que A appartient à la droite D. هنا ما عنديش لا droite D دابخي هذاك الشيء اللي عندي المعطيات اللي عندي قبل. دونك ما يمكنش نجاوب على لا كيسيون وهذيك لا كيسيون سويفونت هي. دونك ساتيامون بلا ما نجاوب عليه لان هادشي هذا يعني اون فوا يعني صيفطوه لي التلاميذ يعني في الواتساب. انا خديت هذا مباشره ولحتو لكم يعني. ودابا ملي فيريفيت لقيت بان لا droite D ما كايناش. دونك ما يمكنش نجاوب على هاد لا كيسيون. الوغ غنمشيو دابا لإكزرسيس نيميرو 3. الوغ بالنسبة لإكزرسيس نيميرو 3
ABC un triangle et I le milieu du segment BC. K le symétrique de A, de point A par rapport à I. T la translation qui transforme A en C. La première question, construire J l'image de I par la translation T. إذا غنرسم triangle هو الأول. Donc عندي ABC ABC un triangle. I, le milieu de segment BC. De B. ABC. I, le milieu de triangle I, le milieu de segment BC. راه العيا اسمحوا لي. هنا I. K, le symétrique de A par rapport à I. Donc, قلنا K, le symétrique de A. إذن A par rapport à I. C'est-à-dire I غتكون le milieu ديال KI. symétrique يعني غتكون de l'autre côté. تقريبا هنا. غناخدو هاد لا ديستانس إيكال هاد لا ديستانس. وهنا الميليو يعني هاد لا ديستانس إيكال هاد لا ديستانس. دونك غنديرو هنايا K. راه خديت هاد لا ديستانس كتساوي هاد لا ديستانس. T. La translation qui transforme A en C. غندير vecteur de translation بواحد لا كولور اللي هي AC. vecteur AC. إذا نعقلو على vecteur de translation هو AC. AC. مزيان. construire J l'image de I. إذا هنا ملي كتسمعوا لا translation خاصني بيكار. construire J l'image de I par la translation T. شنو هي لا translation T؟ اش منو هو الفيكتور؟ هو AC. دونك غناخدو الميزور ديال AC. ها هي AC. وشنو قالوا لي هنايا؟ جي ليماج دو I. يعني I ليماج ديالها هي C. باردون. ليماج ديال I هي جي. غتكون هنا. غندير قوس. دونك خديت هاد لا ديستانس اللي هي فيكتور دو ترانسلاسيون AC. حولت الإبرة ل I ودرت هاد القوس. من بعد غناخدو A I باش يولي عندي باراليلوغرام AI. وغناخدو الإبرة غنحطها في C وغنديرو واحد السيركل ou bien واحد لارك. دونك لو بوين دانترسيكسيون غيكون هو هذا. هو لو بوين هذا اللي هي جي. دونك جي ليماج دو I. نرسمها. دونك جي ليماج دو I par la translation qui transforme A en C. c'est-à-dire هذا غيكون عندي automatiquement parallélogramme. parallélogramme هو هذا. Alors, la question numéro 2. Deuxièmement, petit a, montrer que ABKC est un parallélogramme. إذن هذا الكادريلاتير هو parallélogramme A B K C. إذن كنتكلموا على هذا A B K C. هذا خاصني نبينو بلي راه باراليلوغرام. هو هذا. وكيفاش غنبينوه باراليلوغرام؟ باش نبين ان هذا باراليلوغرام غنستعمل لي دوني اللي عندي. اشنو عندي هنايا اي ميليو دو سيغمون بي سي. عندي اي ميليو دو بي سي. ديجا درنا هاد بحال هذا ديجا في واحد وقيله في واحد لا سيونس نيميرو 6 ou bien 7 ولا. المهم عندي اي ميليو دو سيغمون بي سي وعندي اي ميليو دو سيغمون اكا. اذا اي غيكون لو سونتر ديال الباراليلوغرام ا بي كا سي. اذا هادشي اللي غندير حيت ديجا قلت لكم الا كان عندي مثلا اي ميليو ديال واحد سيغمون. عندي هذا ميليو ديال هاد السيغمون وعندي تاني نفس هنا هاد لو بوين هذا ميليو ديال هاد السيغمون هذا. اوتوماتيكمون هذا غيخرج ليا باراليلوغرام هو اللي غنستعمل هنايا. اشنو غندير؟ عندي اي ميليو دو بي سي. شكون اللي قالها لنا في لي دوني؟ اون اي ميليو
du segment BC الأولى. وعندي تاني K le symétrique de A par rapport à I. عندي K le symétrique de A par rapport à I. يعني I milieu de segment AK. Et K le symétrique de A par rapport à I. Donc, I milieu de segment, c'est-à-dire I milieu de segment AK. هذه غنسميها 1. I milieu de segment BC. I milieu de segment BK. D'après 1 et 2, d'après 1 et 2, on conclut que I, le centre du parallélogramme, ou bien I est le point d'intersection des diagonales du parallélogramme. D'où ABKC est un parallélogramme. Donc, احنا جاوبنا على نعاود. عندي I milieu de BC. عندنا هاي. وعندي K symétrique de A par rapport à I. C'est-à-dire I milieu de segment AK. إذا puisque عندي I milieu ديال BC ou I milieu de AK, donc ABKC est un parallélogramme, tout simplement. Sur la question suivante. Déduire l'image de B par la translation T. شنو هي l'image ديال B؟ هي غتكون K. علاش؟ لأن هذا parallélogramme. Tout simplement, on a ABKC parallélogramme. Donc, puisque هذا ABKC parallélogramme, donc AC, vecteur AC égale à vecteur BK. يعني كنحتفظ ديما على vecteur de translation اللي هو AC. Donc شنو هي l'image ديال le point B ou le point K? D'où l'image de B par la translation T et l'image de B par la translation T et K. Et le point K. Et le point K. Voilà. نمشيو la question 3. Troisièmement, supposons que AIB يعني هاد l'angle هذا 110 degrés égale à 110 degrés. Déterminer l'image de AIB par la translation T. اشنو غندير؟ غنقلب على l'image ديال A. اشنو هو l'image ديال A par la translation T؟ هو C. On a l'image de A par la translation T et غندير لكم معاه بالرموز نتوما كتبوا l'image de A par la translation T et C et l'image du point هاد le point الثاني شنو هو I par la translation T et l'image du I شنو هي قلنا قبيله هي J et l'image du point شنو هو البوان الثالث هو B par la translation T et شنو هو l'image ديال B هو K. نعاود عندي l'image ديال A par la translation T هي C و l'image ديال I par la translation T هي J و l'image ديال le point B par la translation T هو le point K. Donc شنو غيكون l'image ديال
l'angle AIB. Donc, l'image de l'angle AIB par la translation T est CJK. Et voilà la réponse. On le petit B. La dernière question, la question B, déduire la mesure de l'angle CJK. C'est CJK. شنو هي CJK؟ هي l'image ديال l'angle AIB. وشحال AIB؟ AIB égale 110. Donc هذه غتكون 110. On a l'image de l'angle AIB par la translation T et CJK. Et puisque AIB égale à 110 degrés, donc CJK a 110 degrés. Et voilà la réponse pour cette question, d'où la réponse de modèle numéro 4 de l'examen régional. كنتمنى تكونوا استفدتوا. يعني هاد الموديل شويه يعني شويه فيه شويه شي اسئله يعني طرحت بصيغه اخرى. كنتمنى لكم التوفيق في الامتحان الجهوي. هنايا بالنسبه لي زوطر سيونس غتلقاو لي ليان في الديسكريبسيون. ديما اي حصه بغيتوها كتهبطوا للديسكريبسيون ديال داك الفيديو اللي كتفرجوا فيه غتلقاو لي ليان d'autres séances. Donc, as we say every day, see you next time, inshallah.